Magandang araw sa inyo, mga solid supporters, no? Shoutout muna tayo bago kumanta. Shoutout pala kay Nats, ating pahuyo Madronero. Shoutout kanimo Hadam. Good morning. And Maria Luisa Rome from Taon, Canandam. CS Vlog. Hello bro. Good morning. Shoutout sa inyo diha. And Mary Ann from Lila. Lisel De Leon Candelaria. Inday MJ. Cherry Bandis Relax. And Jocelyn Birongoy, Vivincia Suganog, and Charlene from Kabagakyan. Hello ma'am, shout out sa inyo diha, taga Kabagakyan. And Eating Guapo, hi bro, parehas tayong guwapo bro. And Nancy Talon from Biliran. Evelyn Luningning Francisco from Oman, hello ma'am, ingat kayo dyan. Hello. And Chi Carolino, ma'am, shout out sa inyo diha. And Shane Cipriano Ingracia from Singapore. And also my classmate Ruel Rotraot. Hello dong, classmate. Question, no? So, patayin natin. Tulog na, itulog na ang luha ng mga mata. Pagkabait, pagkabait, aming ako nagkasakit. Pagkadugo, nagkadugo, ang dughan ko nagasubo. Kay nawala, ang gumako sa himaya. What can I do? What can I do? My life is nothing without you. Forgive me, darling, take my wrong. Come back to me where you belong. My love, kaluyana. Balik ng mga bukod. Ihandog ka, ihidlaw na itaw na ko. What can I do? What can I do? My life is nothing without you. Forgive me, darling, take my wrong. Have me back to me where you belong. My love, kaluyana. Balik ng mga bukod ko. Gihandong ka, ihidlaw na ikaw na ko. Ihidlaw na ikaw na ko. Ihidlaw na ikaw